Thanda abangcwele ubala bakuleli mhlanga uThixo uthanda ungokuThixo enothando ngawe hayi abobulumko bakho mzalwane ebobuchule bakho ayikukuthini kodwa ungokuThixo ekuthanda loo nto leyo ungayithathi kancinci bangcwele uthando lukaThixo akathandwanga wokumuntu bakhona bethi usazi ukuthi angingaqi akuthiwa nangani khambe kuthandwe abantu bonke ayiyo yonke inzala kabani Abraham kodwa-ke ubekho abantoni phaa ku-Abraham abedinga nina ningabo bedinga ekudingakala ukuthi lowo nalowo-ke athi somandla lincede bangcwele ngisake kakhulu ukuthi tata befundisa tata lokuqala ukuthi omkhulu wenkonzo tata wethu wabanational kubatsha bangcwele ndibulise-ke otata bonke bangcwele abavangeli abashumayeli bonke ndibulise-ke omama befesi bekhona phakathi kwethu umama bonke bangcwele abantu abatsha nabantwana abancinci baka-Sunday School elihle igama lenkosi yami elinguYesu Kristu bangcwele apha ndicinga ndithi somandla ingaske ndingayenzi imisteyiki ke yokubana kubekho into oyishiyelelayo ungaske ungabikho nto ithini ishiyelelayo ayishiyelelwa ndim ke ishiyelelwa ndim nawe uba ungabikho nto inothi kanti abantu bakaThixo seyibabambile uThixo ngokwabo bazisakeli uphume kwinto engakhange ifiyelela uba ifumaneke yeva ongakhange ifumaneke yiyo loo nto ke ixesha elininzi ndibe nomthandazo uba somandla ke ndincede ngokwakho ngoba nguwe waziyo ukuthi ifike into ifunela abantu bakho mna ndibazi ndijongile bangcwele ndazi uba ifikile ndawo kodwa ndiyayazi ukuthi ikhona into kaJehova lapha ikhona uJehova kakaqokeleli nje uqinisekile ukuthi abantu bam bazophuma befumene into endifuna bayifumane ngokuba bangcwele uyayazi uThixo kakubana uThixo uvese umbone uba umaze kude kakhulu umuntu lona uzibona nje yena enguye bekwaziwe kude gqithi zonke ezi zinto wena udlula kuzo kanti ujongiwe nje wena umane uthandabuza yonke uyijongile nje uJehova uthi yiza mntana yiza ukuyo ngqo indlela ngeke ukhalaza wena ulathi zami sithini usathi uJehova yiza nguwe kanye lo ndifunayo yiza kusebenzisa kakuhle xa uthe wadlula kwezo zinto ndiza kusebenzisa kamandi ngaloo mazwi ke ndiyambulisa bangcwele sisezayiqala inkonzo yethu bangcwele ke ndicela ke siyazi ukuthi inkonzo yethu bangcwele funeka iphelele inkonzo umntu omtsha funeka injani iphelele umntu omtsha kaloku funeka ayazi uba sijonge uba zonke iinkalo njengoba ndisitsho nje zonke iinkalo zithweni zivelelwe zivelelwe sirhalela uba zonke iinkalo zivelelwe akuzufika late abuhlale ngaphambili uhlale abamkhunzi ngeke siThixo ubeka phambili Thixo yena ubeka phi phambili wena ukhethe ntoni uba semva akanayithwani ke loo nto bangcwele cela ukuthi ke siphinde sisuse abantu abangincayabo yabona ndibaleke ndashiyo tata nemoto ngapha emva ndikhona uba ndingathakutheli indawo yam ameni umane ukukholwa futhi ukukholwa bangcwele ndiyakuthanda uThixo bangcwele wayenzela incele impilo yam emneneni nje bangcwele ndiphila ndikamandi ngenxa yakhe enhliziyweni yami kuhleli kumphilela uThixo ndithi Jehova akho nto ndinayo kodwa ndiza kunika nje uqobo lwam anani anani bangcwele kodwa ndizokunika nje uqobo lwam Nkosi ngoba utshilo ezivini lapha onhliziyo ehlambulukileyo uyawumkini uThixo uyambona uThixo ngonhliziyo njani hayi noma ungakwazi uzenza ezinye into ezingakwazi uzenza uthini uba siye saqiniseka uba emneneni andinabantu emneneni kanti jonga kumacala onke kodwa andinanto Nkosi endicinga uba kufanele uba ingaba ingandivalela ukuthi ingafoni qiniseka nje ngaloo nto mzalwane kuloo kolo ukuyo uzazi nje ndimsulwa phambi kwenkosi ekubanekileyo koko bangcwele hayi bona izinto ingxaki siye sifune nofanisa izinto
yazi ke ngofuna uzazi into azithini izinto ani izinto bangcwele futhi sorry isikhona ke indawo watsho uJehova ikubizwe njengokunje ibize unjani njengokunje ingozi yami kubana ndibe izame ukuba ngistrong kakhulu ngikhangelane naye ndiyazi awasengihamba kanzima gqithi bangcwele beke ndakhangela uba ngomnye umntu nje kuba ndiye ndabatwa kuthiwa hey yambona ustrong unjani Angibona unjani? Hayi bangcwele andifuni uba strong nama ndithanda uba strong kodwa kuThixo uyazazi uba nje andikho strong tu ngoba kuThixo into nayo ngapha kuwe iba ngathi ndinjani yena uThixo uyayazi uba very good ndana yamva futhi kayithi very good ingane ngiyazi ndinomntu ondixelelayo ayithi very good andiqhathwa apha empilweni yam andiqhathwa ngoba ndiyaziwa nje ondibeke kuJehova ndiyazi and kuba ke ndatshintsha ubumna nje mna ingozi yam leyo banditry ukuthi hayi ke sisi right wena samani swasusa konke uzohlala phambili nexesha othanda ufika ngalo hayi nawuba fix ngoku ingxaki yami ngoku lonke ixesha itata nangoku seyingcono ufuna ukubona ngcono azongathini bangcwele ubekelwe loo nto tata uyaziba uthi nje funeka ngiboniwe apha ngoba ndithe kanti fumanise emhlanganweni ndibuza pha ndimamele ko abantwana bethetha into yokuthi hayi ko thina siyathanda asingcoleke ngoba ke bathi ngokwabo bathini uba bathanda ungcoliso amen ngaloo mazwi ke ndiyanibulisa bangcwele sesiyayiqala ke inkonzo yethu bangcwele simmele umnikazi wayo sendimva mna ngaphakathi kuyamini ukuthi ukhona umnikazi wethu ekuthinakala ukuthi Jehova ungalikhosi nami ungalidluli ungalidluli Nkosi ngawutheni awubabusisa abanye ngoba zikhona izibusiso zokuhlwa nazo apha kule ndawo zikhona izibusiso ngase Nkosi ungalidluli nawo Nkosi mandiphuma apha ndisisidalo esitsha mandiphuma apha ndikuva ngomnye uhlobo mandiphuma apha ndinamanye amandla amatsha mandiphume kulonye uhlobo nje Nkosi endleleni yam yokholwa Nkosi inkolo yam mayingamani ngathi andiyazi kwamna noba ndibheka pha ndibheke emva mandikhe ndide ndizive Nkosi ndiphelele ndikumele kwindawo endiyapho ndiyokumela bangcwele ndiyokumela thandazela uyokumela uThixo thandazela ndiba Nkosi ndikhalela uba kwinkolo endiyakuyo endiyokuwa kuyo ndikumele Nkosi makungasweleki into unjani wena ukhona bangcwele makungasweleki indawo yakho isekelo lakho ephinje abatsha elibandla lonke liphela nje nina bangcwele nilibandla uma ngaba niye nakheka kakuhle somandelenzela lenceba ke ngaka izama lemibhutu uJehova wakhe ibandla langomso injongo kaThixo ngani kubana wakanakheli that is why sisithi namhlanje zininzi izinto zozilindela and futhi ufuna ukuzibambisisa because uJehova unento leyo ngoba zizasuke ziphume kulaa wena ube ujongele umntwana omncebekwele uThixo azoyidlela kwindawo ngoba uthi thetha Samuel le nto uThixo thethe mntanam ungakulinge nje ube ujonga ngapha nangapha uba ndimdala wathi thetha le nto uThixo adithethe mntanam nali ibandla likaJehova naba bantu bakasoma afiki ngaloo mazwi asizawuthandaza abangcwele le ngoma le ndiyicabekisa nithini ucela yo 83 bangcwele simele ngiyafuna enkonzo usuku ngidlula
siqala ukubonakalisa uNkulunkulu ophakeme ukuthi wena uNkulunkulu makathenjwe. Yekho-ke uNkulunkulu ofana nawe, kepha Baba nokuhlanganisa nawe. Wena uThixo ngosobona kude, wena uThixo ngosokwazi konke, awuhlula nto Nkosi. Ngena liwe lophelela, ngena nathi, bonakalisa wakho umbala Nkosi, bonakalisa wakho amandla. Hlala uyalula uNkulunkulu ngalo yakho, usabe isandla kwabasha umthane basikasindisi yakho indlebe uNkulunkulu ayifuthane kubengephi. Thina zakuwe-ke uNkulunkulu okholo, uba wena kwasithixo vayo, bonakalisa umbala wakho, bonakalisa amandla akho. Hlile wena ngosizambulu, ngikethemba ngikholwa Thixo phakeme. Akekho Baba onokulinganiswa nawe, uba wena ngosiphakeme wedwa Nkosi, awunakulinganiswa. Hlala njalo Nkosi uyalula ingalo yakho empilweni yami Nkosi Baba, ngimfihle nguwe, hlanqe uNkulunkulu umlilo wakho. Lenzise Baba kwakho ukuthanda, lenzise Baba ufuna nguwe. Khokhela-ke uNkulunkulu impilo yami, vela-ke Thixo phakeme, sibonakalise njalo Nkosi. Akekho Baba onokulinganiswa nawe, uyakho inceba uNkulunkulu emini naphakathi. Sibonakalise uthile Nkosi, ukuthi wena Nkosi uMthixo mandinamathele kuye. Wena uNkulunkulu awuguquguquki, awujiki ngosizo lakho oluhlala hleli, awuthethile Nkosi abuye ukujikela. Hlala wena Nkosi Baba ulihlathi ezwini lakho, yena kususwando kuwe Nkosi, kodwa amalanga wonke uliwe lophelela. Hlala uNkulunkulu Baba ngifumuleka nje kuwe, hawu sibonakalise Baba ukuthi unakathenjwe, sibonakalise uNkulunkulu ukuthi uMthixo masinamathele kuye. Wena usisiqalo nesiphetho, wena wahlula nto Nkosi, lula ingalo yakho Baba, lula isandla sakho. Akekho Baba onokufaniswa nawe, akekho njengawe, wena uphakeme Baba, wena xa segqiba uthandazo ucofa nje apho uzophinde kubuye.
mamela kwindawo endibeke kuyo uThixo sizohamba kakuhle. Ungayilibali into owuzoyifuna mhla wafika. Ungalibali into wawutheni owuzoyifuna mhla ungena kuleli. Aphelele ungaluzi focus ukuthi uqonde kuwe bathwini apha kuwe kwenzekani ukuzwazi ukuthi khona uSujesu. Kodwa ungayithinte ngoku ungayilibali ngoba uSathane ehleli njena libala thini libala abanakuphatha ngolo hlobo. So kwindlela obona uphathwe ngayo apha ecaweni, so nendlela utheni wena ophethwe ngayo abantwana empilweni. Ubonela wena wawutheni ukungena kwakho uzobonela impendulo bani wayithethela magama la ukwenzela uba sowuqala silande kuloo ndawo uthi umntu omtsha abandiboneli ntweni abandiboni kufundisa ukubani ubekwa abantu umphathi wabantu abatsha ukubani bandibekwe ndikwethi andibandiboneli ntweni abandazi bandii. Amen. Graduate, graduate. Abantu boma di-graduate. Yazi baba abantu abaqanfile abantu. Hey, isi-graduate. Eyoqala mbani? Hayi tshona uqiniseke kangcono. Eyoqala i-graduate bana bendithi. Ngeke uqiniseke kangcono i-graduate oqala ndim apha. Straight, hayi i-graduate straight. So man, incede impilo yakho. Wena ngokuphela uyigraduate impilo ezinyama. Amen. Uyigraduate emzalwane lo ndawo uyintoni nawe? Uyigraduate ungalingi usibeke phansi. I-program yakho ugraduate wangantoni? Ngokunyuka. Ingxaki ke ngoku kufuneka uyazi uba hey ugraduate ufumaneka ngantoni? Obungcwele. Uba ukho ngcwele ke mzalwane yaba yiloo nto yoba mawubeya uyontuwele. Kodwa uba ngaba ungangcwele wakho kungcwele uyiyo nawe intoni? Khawuhlale kungcwele. Ungalinganisi uzingqone oya ungangcweleli ukuzidibanisa nomuntu omkhulu kunawe ngenxa yesiphiwo mhlawumbi onaso. Noba yimfundo yesiphiwo noba uthethe okukhulu noba kushumayela noba yintoni ucinga uyakwazi uyenza sisiphiwo sikaThixo. Yonke into okwazi ukwenza zona zintoni ezo zinto ziziphiwo. Noba ufuna oku sisiphiwo uThixo. Ngoba bakhona abantu bebefuna ufunda abakwazanga ukufunda. Wena wakuphiwa ukuthini? Ufunda. Okunemali eninzi. Unantoni? Sisiphiwo eso. Uphiwe. Imali etheni? Ingakwenzi loo nto uba ufuna ulingane notata umfundiso okanye kwenza ungaphezulu kunayo. Hayi ingakuphazamisi nje zonke ezo zingakuphazamisi. Ke into omtsha ubulumko bomntu omtsha ubulumko bomntu omtsha yintoni? Uba uthi ke ucela ubulumko Nkosi sazi uba ndicela ukwazi ukuhlonipha. Ndicela ukwazi ukuhlonipha. Ngaba ndifuna uhamba noThixo kamandi khawuphi isimilo khawuphi ntoni isimilo tata ke mntana xa sendiyawudithi umntu omtsha kaqala manenibina isitulo kumstofa azisitulo zam ancama ndize ngantoni umntu xa seyifuna umpita ubaleka uhlonipho emncinci
uphephi into yona awufuni umzanqo ba usemaqhinini hayi amaqhinga akho kusakwazi ukubonile kahle ekujawunde kahle kwigade into ezokuhlola into ezakuhlukanisa nothixo ngoba kufuneka uzazile bangcwele khawukuzazi into omtsha ubana mna ndingumntu ongathandiyo ugoba qala uzazi loo nto mna ndingumntu othanda ungathandi ukuthoba andithandi uthoba funeka usithande uzifumana ngoku Nkosi ndincede ngento enye ndifundisa uthoba ndikutana ngamadoda ndifundisa uthoba Nkosi ndikuthe nangamajolo Nkosi ngoba ndifuneka kundophule ndiphele qala mna ndiphule ndiphele qala so that ndizohamba kakuhle ngoba ingozi yakho uma ngaba ungakuthandi ukugoba njengoba umuntu onjengafuni usenengini ngoba akanophinda hloni ngoba kuzobheka phambili xa uzoba nemali yakhe abe neemoto zakhe abe neentonto zakhe hayi ke ngoku abheke phambili engakhange agobe angeke ke baluleke ibe umuntu ozogoba kuwe. Okay, kuthiwa nazi izinto ezibonakalisa ungahloniphi. Ungaziyeli uba unkokheli yakho. Bawuthatha umcalela. Thumela umuntu othile. Umuntu ofana nothatha ngomcalela. Umuntu othile. Umuntu oza-understand that. Uyathumela. Loo nto leyo ichaza ngathi kuba ntoni apho. Shabiyazi. Wena mntu umane uthumela abantu. Bangabayo sibona lo mntu thina sithetha nalo mntu kanti ola lo ngumuntu uthunywe ngomnye umntu ebayithethayo. Ubona lo mntu uzeleyo wena tata ulibala ukuthi uthetha naye lo mntu uthunyiwe le nto ayithetha kuyo. Loo nto leyo umntu omtsha onjalo ozakha ngolo hlobo ungabi nantlonipho and akayindawo lo mntu umtsha unjani unjalo uba uzakha uqhubekeka ngozakha njani ngolo hlobo. Uma ngaba umntu omtsha efuna uzakha kakhe xa eyibona into uyakutata straight ayothetha notata tata into ethile nethile abe ngumntwana. Hayi sizama ukucacelela nje wena mntu omtsha izinto ezizuzikade ungacingi fana uba azibonakali okanye sizazi zazeki zithilwa ukuthi uJehova sazi nje umane uthumela abanye abayoxhela phaya bathi avele lo wangathi nguye namntu umbi okuza nazo because nezinto uzawuza nazo into akathi ngoba yena uyeza go DJ nambuza uthembi lo mbuzo lo angijonga nawe ndidibanisa nalo mbuzo ndingatholi lapho ngoba ikhona indawo bese ngibona apha kuwe uzibuza lona but ke ngoku uvela kumbuzo nje kanti uyathula. Awukho rongo wena uzuza nayo into esikho rongo ngumthuma wena uyambonisa nathi uyenza inkokheli yonitali lolwazi kwimibuzo enje ukho injani imibuzo enje phaa ebantwini kodwa ingozi yakho wenamntu wenze ezo zinto ngoba awuzakhi uyazithini wena uyazichitha uyazidlala mntu omtsha wena ukwazi uba ungakwazi uya kwinkokheli yakho uyokhela ingxaki yakho uzithobe kuyo uzibeke. Hayi ndityhila nje uba ndisatyhila nje uba ndiziphinda ndimekaphula ndingumethana omangeta enenye nje andingumethana uba uyakwazi ukuqaphela kodwa uThixo uyafuna nini abayena ithi ungaziyeli kwinkokheli ichaza ukuthi loo nto awunantobeko awunathando awunathoba. Ungaziyeli kwinkokheli zizinto okusichazayo ngawe ezo sihlala uzazi wena mntu ungaziyeliyo kwinkokheli usuka namhlanje andinalo nantoni uthando andinayo intobeko andinalo futhi noxolo khona zonke ezo zinto ndiyalwa in a way nantoni
nale nkokeli. Inewe ngiyathi nale nkokeli yalwa nale nkokeli. Sandingakwazi kuya kuyo ibuze into engaphe ithethe nayo andinamntobeko. Andiyithandi. Andiyixolelanga. Andinaxololwayo. Somanda sineje. Ngoba sithi nomtsha uba uyiphosile lo ndawo uyengaki. Masithandazele ungaphosani nexesha khona ukuze izinto zethu sizifumane. Ingxaki ke ngoku ukuphosana nantoni ixesha izinto zakho zibone ngakathini ungangathuki. Ungaphosani nantoni ixesha khona izinto zakho zothini zongqalana. Ngoba into yokuphosana nexesha bakumele ukhosta into eninzi ebomini bakho. Uthi uyafuna ukuthi ungaseleleki, uyafuna ukwenza ayitenzeki because uliphosile ixesha ebolinikiwe for land. Please uJehova makakuncede, ulithandazele Jehova nincede Nkosi, nincede. Akukho nje ngoku uyalezela libali ixesha lakho fanele babe ndawini. Uthixo uyalibona ngexesha ethi fanele bawuphawe. Xa unoba ungabamba nenkosi uhambe kakuhle naye uhambe kakuhle phambi kwayo ube yinyulu njengoba kusitshiwo uzawufika kulaa ndawo ufuna ufike kuyo msinyane. Into yabanga amasirayeli ajikeleziswe phi entlango wakulungiswana nawo. Nawe uzofumana kwa the same thing ujikeleza kokoko nje endaweni enye ungade uyofika. Hayi nguwe mzalwana ukafiki awukagqibi. Awuzukwazi uyofika kule ndawo, le ndawo ifika abantu abatheni abagqibileyo. Abagqibileyo bazongena pha, bazongena pha uyabazi uThixo ukuthi abegqibile. Yiyo le nto sisenengxaki esizoba challenge yiyo apha. Sizongena into emnyango somphathisa abantu abathi. Sizongena into emnyango ayokwenza into ezinkulu kule nkonzo. Sizongena into emnyango bangcwele azokwenza into ezinkulu kule nkonzo. Because ufike wenza ntoni yena? Wafika wathatha isigqibo, wagqiba. Wenza le nto ifunekayo ukuthi bafune yenze umane usibuza wena futhi noma afike izolo odada sele uthembe ngalo inkonzo bangcwelayo uyayisitha benzile uThixo ngokwakho ekudingakala ukuthi lowo nalowo azi kakuhle Nkosi mandenze inkonzo kakuhle ngoba ndizoba ngathi andisikelelekanga kule nkonzo. Le nkonzo bangcwele akho ndawo isikeleleke njengaleni ndicela kakade mane sidibana abantu ziyashort inkonzo ezinjengale nkonzo yakho. Okanye zipheli sibona zigcwala kakhulu ngoku ngoba ngumele ngiphoka apha qa. Namsebenzi nami sinomsebenzi nazo. Into omapha kule ndawo akanangxaki yakho unengxaki nantoni nesiqu sakhe soba qha yena afumana imali. Ke uthathe andazi uyenze umthathe uthi uyanyeza bethu uyibese ungena kulanda igcweleyo uyayenye nje ngoba kaloku umbuzi bethu zithi wena ungena abantu uyenye nawo ungena unqamile. Enzima lethu inkonzo bangcwele, inzima lethu inkonzo because igqibile. Uzurhuta inyawa ukhona bathi hey bantu bethile izolo yiwani sizothini. Indethe ezithethwe izolo zibethe kakhulu thethe nami kakhulu ungathi ungangezi uzangazi ungathini ngasengayo ecaweni athi lokuqonda ukuthi Nkosi ngowakho Nkosi ngifuna wena bethe Nkosi uthi wavuma nyani akuvumile uzokumnandi usecaweni tshintshe ngoku ube mnandi usecaweni ngoba uye wavuma izono zakho wavuma uba eneneni ndim lo Nkosi ndim lo akuncede uJehova ube khaphukhaphu ube kumnandi usecaweni. Inkonzo ikhona ungakusiza kwizinto obuza kuphosana nazo zibe zona ziyimfuneko kuwe. Inkonzo le kuyo
okanye ukholo ungakunceda kwizinto obuphosele nazo nje wena, ngoba ubomi bethu ngoba busabhalansanga. Ubomi njani busabhalansanga, ukhulu ungenamazwi, umakhulu wakho ungenamakhulu, ungenamhloniphi, sonke nje bhalansanga. But ukholo ungakwenza uzibone sokubhalansile. Nangu umakhulu, nangu utamkhulu, nangu mama, nangu tata, nangu sisi, nangu mfowethu. Sonke izinto zibabini esitshizi benjani endingayo kwathiko utshintsha uphinde ube nazo. Utshintsha uphinde ube njani? Ube nazo. Umntana fika apha kusenza into apha angena kuyo ke thina. Into omtsha. Fike kusenza into apha sayibona, sayikhoba ngekhona elemento, sayibhatha, siyayenza ngoku asifumane igembe. Omakhulu ithini? Umzekelo umakhulu. Utata, umama, sisi, bhuti, mntwana, bonke kunabonke. Omakhulu thina siyayazi uba xa sifike ethubeni ethile uyophosa noba into encinci kangakanani umakhulu thina. Ootata bethu wena mntu omsha awuyazi loo nto ihlelo. Sithi masikuxelele phandle uqiniseka awuyenzi uthanda ungathini ungayenzi, because siyayazi thina isithathu yasibeka phi loo nto. Thetha ngathi nguswami ukutyilela imfihlelo mntakathixo. Siyayazi thina loo nto incinanana obona uba unamandla wayo, siyanyenyekeza kumakhathakazi ngokwahlukana enolubekekileyo ngelo xesha kodwa uyophosa into umntu omdala. Umane usithi wena hayi namakhulu uthixo kuphathele umakhulu ecaweni, ubonisa uba uzawuthini ke nanomakhulu uzawuthini. Uzawuthini loo makhulu wakho uba wena ukhaleba wena uzambona okanye zambe naye uzawuzani. Nango ubekwa phambi kwakho wenzani? Nango ubekwa phambi kwakho umakhulu wenzani? Siphethwe yiloo nto bangcwele. Thina siyichaze phandle inyaniso. Wena ucinga uba fanuba ubonakala kubani bani xa ukhupha imali unika utata ubani. Khona oomakhulu phaa enkozweni yethu abasithele chu kancane, abathe chu kancinci. Umane uyophosa thina unyengeze. Ubulise kakuhle umakhulu, avuyele lo mntana, akanazi nakakuhle umakhulu, akanazi nakakuhle, kodwa unaziswa nguwe. Uyazazisa, awuzazi uzazisa kubantu na. Ujonge apha wena. Siza kuthilela wena mntu omtsha ukuthi sincedwe yinto. Ungasidingi nje wena usibona bena. Sincedwa yintoni thina? Sizama ukukhobisa. Uzuzazi sibalulekile. Sithetha kamanda bekho makhulu. Bathi hayi sithini unawubonisa umnyanzelekile. Kodwa sizama ukutyhilela izinto ezinceda umntu omtsha engakwazi ukwenza nto, engakwazi nokholwa, esacinga ndifuna ukholwa kodwa ndawuthini mna. Heyi amane senze ezi zinto. Kuthiwa imalini umakhulu unonjiswa yi-10 rand, umakhulu unonjiswa yilegesi, umakhulu unonjiswa yintapile, umakhulu unonjiswa yintoni umakhulu. Ukubalulekileyo ke yenza okulungileyo. Simisele ukwenza ntoni omtsha imihla yonke xa kusoloko ukukhangelana nokulungileyo. Gadana nento ezawukwenza uba ube because ingxaki yomntu omtsha yonke into oyenzayo iyakulinda phambili. Hamani laa mthi awuwenzi. Yawukhumbula laa mthi Hamani wawutheni mnguHamani wawenzile. Usithi kuzawuphonywa omnye umntu kuwo. Ulilile wakho-ke Hamani, wakho-ke Hamani, yiza Hamani. Laa mthi wawuphiya wakha nango-ke Hamani yiza. Kanti into yakhayo umntwana omtsha kuba yena mama kabani azobabonisa makabane abane
umshumanekazi bana mama kabaleke athi madam lokhalela la mphakathi ubana kwakathixo lamntwana akwelishiya ngoba ke ngoku umuntu kamshumayekazi wayenze ntoni yena ayemakhela igumbi elinjani eliphezulu bamthatha umntwana wayombeka kulo ewayelakhela gumbi engalakhelanga bani mntwana angamfakhelanga umntwana uzobhubha angakhange yakhele loo nto wayelakhele ntoni umntu kathixo namhlanje igumbi eliphezulu inceda intoni mntwana wakhe kawenza into ezinjalo zenzayo uncede inkosi kawenza okulungileyo awuzimisele ukwenza unjani lonke ixesha mlomtsha kuba iza kulinda phambili into yenzayo ingxaki yakho wena ufuna uyibona yonke ngoku umntu omtsha-ke uyayazi umntu ucinga xa isenza ngokuba ubetha izimali ngokucinga fanele ikujonga imali ngomsowami mandiyofumana imoto kaloku imali bathiwa ndiyainvesta awuyainvesta nangoku uyainvesta ayingamaqhathi xa ukhupha imali endlela thixo itshwapha kumlono leyo uyainvesta xa ukhupha imali leyo futhi uba waziqhelanisa nale inkonzo uyakude nale nkonzo uyakude nokuthixo because uthixo kwinto ayigadileyo umntu omtsha woyiswa yimali qha umntu omtsha woyiswa ntoni yamhlula imali abe sithi awungekho ukhonza inkonzo ezibini uthixo ufuna uba uyohlulile le mali ufuna uyoyisile le mali thina sibetha imali wokuqalayazi nokungongena ntoni itoneleni ulibele thina itoneleni xa olo xeshelo ukumnandi iqhaya ecaweni uzawungena etoneleni khona umzalwane ozayigcina yena uyazi thina mzalwane singena etoneleni uzawuphuma etoneleni khona umzalwane waloo nto thina sibethe yaphela abantu khumbula nasekustani khumbula kanje bazalwane siye kutoneleni yamudrayiva athaina sente kukotweni eketoneleni gate ivuliwe ya mkono yagqiba imali injalo andikuba kulo kodwa kufuneka gade ungathandi ugqise andibegqise igqithisileyo ungathi kanti begqisele uthixo gqithisileyo asithi ibethe imali yonke kodwa ungathandi ugqisile mnandi nje kuba kuhle into endingathixo uhlonipho umntu omtsha kayakude ngentlonipho xa uzawuphatha uqale uvume xa uzawuphatha uqale uvume ukuphatha xa uzawuphatha ngoba uma ngaba uye wafika ekubeni uba uthi yophatha ungazange uphathwe ingozi yakho yonke uyophatha ungazange uphathwe iyoba yingozi ntomtsha khawuvuma uthwani ngokwangoku uphathwe nkosi mandiphatheke mandithini nkosi mandiphatheke somandaba kakuncede thandazela uphatheka thandazela ukuvuma uqala uhleke ukuthola thike kuhle unjani kuba uzawuthwani later kuhle ukuthothwa bancede ngoba liva usezophakanyiswa kodwa xa unobuqale ngophakanyiswa kuba buhlungu ukuthola mase siqale sakuthini kule ndlu sakuphakamisa kuba buhlungu mhlazana sikithola kodwa wena uqale wathotywa noba kungaphakanyiswa uyakwazi nokuthobeka
ngoba wena uyakwazi nasezantsi ufundile nakwaziphaya athi kwawule yena ndiqhelene nemeko zonke ndiqhelene nantoni andisothuswana utsho Pawulo atsho into nayo wonke umntu kulula bathi hayi mfundisi kodwa xa sesenzeka sivele ukuthi eneneni lo ngaphelele bazalwane cela nje ukuthi ulowo nalowo azimisele into enye yenhlonipho esengumuntu omtsha nje azimisele ukuzinikela ngento zakhe zonke ngaye wonke nento njani nento zakho zonke anamoto bantu funa ukuqala xa ufika kwabazalwana nayo into leyango lokuqala ibethwa njengokuba sisibethwa zidizele ezisibetha phezulu kanti ulothile nje kodwa andinayo into enjani eya ulowo nalowo umuntu omtsha uzazimisela ukubheka phambili nelibandla uqala phele lo ndawo understand ukuthi kuphi apha ube kokwakho qha abe ngabafo babo nodadewabo understand cela ke sivuleni izwi nje ukufutshana kakhulu kwincwadi yeGenesis chapter 45 Genesis chapter 45. Isihloko uYosefu uyazazisa kubantakwabo. Verse 1. uYosefu akabanga nakuzibamba phambi kwabo bonke ababemi ngakuye. Wadanduluka wathi, "Khuphani bonke abantu bemke kum." Akwabakho mntu umi ngakuye ekuzaziseni kukaYosefu kubazalwane bakhe. Verse 2. Wasibeka isililo, eva amayiphutha, yeva nendlu kaFaro. Wathi uYosefu kubazalwane bakhe, "NdinguYosefu, usaphilile na ubawo?" Amen. Ndingubani mna? Yosefu. Ngaba basekhona ekhaya. Umuntu uzazisa njani kubafo bakhe? Umbuzo wami kimi. Basekutheni le nto abafo bethu bengandazi? Silahle nephi nabafo bethu? Sihlukene njani nabafo bethu? Bancwele
eyona nto imnandi apho ndiyithandayo yena uYosefu uyababona ntoni abafo bakhe. Eyona nto ndiyithandayo kwa uYosefu yena uyabathini abafo bakhe utheni bona bengandiboni. Batheni abafo bethu bengandazi. Ngaba yintoni enobanga uba ndihlukane nabafo bethu kolu hlobo lobana bangandikwazi nondinakala? Ntoni eyenzekayo ukuze sohlukane singabazalwane? Ntoni ebanga uba ngabazalwana? Uthi ngabazalana njani naye? Ngabazalwa njani? Sizizalwane njani? Ngabantu abakatata wakhe. Kodwa ngoku batheni bamazi. Why? Theni ningaziwa? Zalwane masikwazi. Masazane nabo. Masithini nabo? Ntoni banga singoba singavani? Ntoni banga singavani? Ntoni banga mina nawe singavani? Ntoni? Ntoni esahlukanisayo thina sobabili? Thina singobazalwane? Theni singahlukaniswa? Sihlukaniswa yini? Silahlenephi? Silahlanaphi? Silahlana kakutheni? Xa omnye nyulu, omnye ngekho nyulu, bazakwazana? Engabhetilishile noba njani lona ungekho nyulu, uba nyulu. Xa umuntu engafiki engayi kule direction kwiwa kuyo, uzokwaziwana njani? Kungoko abafo bakhe basengxakini ngoba khange babe nabunyulu. Bahlekane kuloo ndawo. Yena akakwazi balahla abafo bakhe ngoba yena unguye nje. Usababona futhi bengabo futhi. Ngoba yena ukokwe hambe uklinini, okwe clean. Ubumdaka obubomuntu bumbeka phi xa ujonga? Uyambona uba umuntu xa imdaka uba njani? Akayazi lento afanele uyazi. Umuntu akayazi into etheni? Afanele uyazi. Xa ungazi umfo wenu, kwenxa uba unjani? Umdaka. Umdaka, mzalwane umdaka. Uthi umuntu xa imdaka abangcwele usengxakini. Umuntu xa engenathixo usengxakini. Ungabi nathixo kukwenza ube njani? Ube mdaka. Ungcolile. Awasho wabona. Indleba zifa, ingqondo ayisebenzi, akanazo nje izinto. Ngoba ujongile lo muntu, kodwa akamboni uba ngumfowethu. Akamboni umfowethu yena ona. Ngoba uhamba namehlo avulile. uJehova oko wayemvule kuqala emehlweni wakhe. Oko wayoqala eqala udaka emehlweni wakhe esathi ndizawuhamba kanje ebaxelela indlela. Now bathi endaweni babalandela indlela kwalwa nendlela. Kwalwa nendlela from the start. Gada mntu omtsha into ezakuvala amehlo. Lumkela nje into ezanivala amehlo. Amehlo omuntu omtsha avulwa zezi zinto zibaliweyo bani. Bufuna umuntu omtsha uvula amehlo wakhe uzawuqiniseka ukuba uyazenza ezi steps bezibekwa apha. Sokuthi elo nalo Nkosi ndincede ndingake ndinga amehlo wami avaleke. Angavaleki amehlo wami ndisemtsha ndingaphi. Batho Eli babe sebebona njani luzizi. Ungaboni luzizi unjani semtsha. Ngenxeni yezinto. Xa kubekeke izinto apha xa uphela ubunyulu bancane uba ubona luzizi. Gada mntu omtsha izinto ezakwenza ubone njani luzizi usengaka. Ukungahlambuluki mntwana mzalwane ukwenza ubone njani nobungaba mtsha kanganani nami nobungamncinci kanganani. Awubona umnxibe ezitexe njengonasilapha. Awubona
Ungaboni luzisi mandibone Nkosi mandibone bancele kanti inyaniso umuntu ohamba noThixo yintoni yimboni chaze ngikucelela kahle umuntu ohamba noThixo yintoni lo muntu yimboni wena utheni ungaboni zizitho akho kwanto engaphandle kwantoni kwezinto ezivala ukuthi ndingaphinde ndibone ngoba ngigcwale izinto zigcwale ngathi zigcwale engqondweni hey ziyakuvala uboni ungaboni imihla yonke ungaboni awungeke uphinde ubone